Buongiorno Eccoci qui nel Vinderbus Partiamo subito dal sotto Flush Factory, Fatal Feel, Saltish Springs, Dusty Depple, Anarchiacress E si scende Perché sei più veloce E prendi Oh zio cura, cosa li combina Surprise motherfucker No, non spara ragazzi Non spara l'arma Buon all'arma Ma dai Gioco di Di nuovo Sopra questo cazzo di autobus Si va per la conquista del titolo E ovviamente Non ci buttiamo a Pleasant Park Ma ci buttiamo sempre Verso Dusty Depple E Reterroo Si vola Anzi si plane Ok Ma non ci credo Quando vado io non c'è un cazzo Cioè Dio santo Ok E muori cogliore E muori cogliore Sì Finisce Cosa? Oh ma muori Madonna Grazie Grazie signore Io uso le barriere naturali La fantastica collina E poi c'è lo stronzo dietro E poi c'è lo stronzo dietro Madonna Madonnina Stiamo di nuovo in questo cazzo di autobus Pronti a lanciarci Oh cosa gli ho fatto ragazzi No non ce l'ho trovata a dire Non ce l'ho trovata a dire Cosa gli ho fatto Oh via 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 Il figlio della merda c'è sempre Madonna Quanto devo correre ancora Dai Ce la posso fare Più fortunato di me Più fortunato di me Oh oh Hai rotto il cazzo Avete rotto Madonna Eh dai Ma non è possibile No basta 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 Bella Ciao